Hruê kăm tal tlâo yang čang hmăng. Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ kdrêč 11, êlan 2 truh êlan 11. Hlăk anăn, Yôhan dôk hlăm war mnă, ñu hmư̆ arăng yăl dliê kơ bruă Yêsu ngă. Ñu tiŏ nao mtam phung ƀĭng kna ñu kơ Yêsu, êmuh snei: Ơ Khua, djŏ mơh ih jing pô Aê Diê tiŏ hriê, amâodah hmei ăt dôk guôn sa čô mkăn? Yêsu wĭt lač: Nao bĕ diih hưn kơ Yôhan ya klei diih ƀuh leh anăn diih hmư̆: phung bum ală lŏ ƀuh mngač, phung êwiên thâo êbat, phung djŏ phŭng hlao ƀhâo, phung kngăl dưi hmư̆, phung djiê lŏ hdĭp, leh anăn phung ƀun ƀin hmư̆ klei mrâo mrang jăk. Leh anăn hơ̆k mơak yơh pô amâo mâo tač hnêč kyua kâo. Leh phung ƀĭng kna Yôhan đuĕ wĭt, Yêsu dơ̆ng blŭ kơ phung ƀuôn sang kơ Yôhan snei: Ya mnơ̆ng diih nao dlăng hlăm kdrăn tač lĕ? Sa čô êkei hơô ao hŏng drăp siam yâo hĕ? Ƀiădah đơ mnuih hơô ao msĕ snăn dôk hlăm sang mtao. Hlei diih nao dlăng lĕ? Sa čô pô ba asăp Aê Diê hĕ? Ơ, djŏ leh, kâo lač kơ diih thâo, ñu anei prŏng hĭn kơ pô ba asăp Aê Diê. Kơ ñu yơh mâo klei čih hlăm hdruôm hră asăp Aê Diê snei: Anei kâo tiŏ nao mnuih hưn ti anăp ih, čiăng mkra êlan kơ ih hriê. Kâo lač kơ diih sĭt nik, hlăm phung kkiêng mơ̆ng mniê, amâo mâo ôh pô prŏng hĭn kơ Yôhan Ƀaptista. Ƀiădah pô điêt hĭn hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê jing prŏng hĭn kơ ñu.